Allah Taala hana jalan tapeuibadah droe, tapeuhamba droe keu Tuhan. Sesudah Allah neubuka mata bak manusia, hana neubi seupôt. Lé Allah Taala neubi seuhat bak manusia, hana neubi cedera dan sakét. Manusia lé Allah Taala neubi peupeulaén rezeki deungon kareuna hana neubi miskin. Ngon jalan teuseubutlah bisa geutanyoe meulakukan kalon Al-Qur'an. Peusoalan han geutem ngieng lheueh na teuhah mata itu kon lé kira-kira seupôt tujuan. Itu teuseurah ureuëng. Seakan-akan Allah neupeugah, "Qur'an kalam lôn, lôn peutrön u bumoe dan gata lôn buka mata, meunyoe taeu na jalan, han tatem eu salah droe teuh." Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka ngieng Qur'an itu merupakan juga satu hikmah. Baginda Nabi neupeugah, "Khamsun minal ibadah." Geutanyoe ureuëng inong meunan cuba tapeuratikan nyak bék meucéh ngon seumayang sagai ibadah nyoe. Neupeugah lé Baginda Nabi na limong macam dalam kategori ibadat, "Khamsun minal ibadati." Limong macam seubahagian daripada ibadat-ibadat di samping salat, zakat, haji, puasa, na limong peuet teuk pih teugalong ibadat, namun kon ibadat pokok sebagai amar wajib. Di antaranya limong macam ibadat adalah neupeugah Baginda Nabi, yang pertama, an-nadhru ilal mushafi. Nyang phon jeuet keu ibadat ngieng Quran. Umi dan Bapak sekalian, kon baca Quran nangku, kon beuet ngieng nangku. Buka Quran, ngieng ateueh Quran, ngieng nyan pahala. Sesudah geutanyoe ngieng tabeuet, pahala ngieng ngon pahala kheun nangku. Alheuh nyan juga memang tapeuteupeue makna, pahala ngieng, pahala kheun, pahala meuhayati makna. Maka deungon kareuna nyan jalan neupeugah lé Allah Taala, hana jalan ulôn hana lôn beuet kareuna hana lôn kheun. Lalu pakri cit neungieng deuh, tatanyong bak sidroe ureuëng, deuh lôn ngieng, buka Quran ngieng mantong. Mantong ngieng atra-atra that pakri supaya bék meuri talo dalam hi sagai, huköm hana peue-peue nangku. Di ureuëng laén nyang jeuet beuet 5 minét sigoe lop, geutanyoe nyang han jeuet tabeuet takira 5 minét talop jih siôn nangku. Bék meuri talo sang-sang han jeuet nangku. Nyang peunteng ngieng kana pahala nangku. Dum na ruweueng leubeh lé agama, ngieng hana pakat bék lé beuet nangku. Inilah di antara hikmah neukheun lé Allah Taala melalui lidah Nabi, "Khamsun minal ibadat, minal ibadah." Yang pertama, an-nadhru ilal mushafi. Ngieng lam Quran. Adak ka sibok that siuroe seumalam buka bacut, ngieng 5 minét, top jak keureuja laén ku. Ibadat sudah ada. Kemudian yang kedua, an-nadhru ilal Zamzami, ataupun an-nadhru ilal Ka'bati yang kedua. Yang kedua, jeuet keu ibadat ngieng Ka'bah. Artinya, sidroe hamba Tuhan nyang ka neubi nikmat lé Allah Taala kareuna jih ka neupeujeuet, ka na jalan jak Makkah. Alheuh nyan lé Allah Taala keu jih ka neubi rezeki, ka na jalan ngon jak Makkah. Keu jih ka neubi seuhat, ka na jalan ngon jak, han jijak lheueh na rezeki. Han jijak lheueh seuhat, han jijak, itu urusan dia. Tapi Allah peluang jalan sudah dibuka. Lalu setibanya dalam Masjidil Haram adalah piôh dalam Masjidil Haram itu ibadat. Piôh lam masjid ibadat. Piôh lam masjid, tok piôh dalam masjid ibadat. Salat dalam Masjidil Haram itu ibadat. Nyang geutanyoe bicara uroe nyoe nyan maklum nangku. Jak Makkah seumayang nyan maklum. Jak Makkah jak tawaf nyan maklum. Tetapi nyang neupeugah lé Baginda Nabi jeuet keu ibadat ngieng lam Ka'bah nangku. Kon ibadat nangku. Kon seumayang, kon tawaf, ngieng. Duek deungon keuadaan aman, ngieng ateueh Ka'bah nangku. Peue na takheun, sapeue pih. Peue na tapeugah, ha sapeue pih. Sehingga huköm fiqah neupeutrön lam kitab, ureuëng nyang seumayang kon dalam Masjid Haram geuyue ngieng bak teumpat sujud. Keunan pusatkan mata. Ureuëng nyang seumayang dalam Masjid Haram geuyue ngieng ateueh Ka'bah, hana geuyue ngieng bak teumpat sujud. Ada dalam seumayang Masjid Haram, ho keu ateueh Ka'bah. Keupeue meunan? Karena nyang leubeh rayeuk dan leubeh mulia daripada ngieng bak teumpat sujud. Teumpat sujud itu juga mulia, tetapi Ka'bah itu leubeh aula mulia. Maka dengan karena nyan, troh lam Masjid Haram, seumayang na, tawaf na, beuet Quran na, ngieng Ka'bah na. Hal tersebut adalah andai kata lé Allah Taala hana neubi seunang bak geutanyoe ngon peue tajak u Makkah. Maka inilah dikatakan nikmat ijad. Neubi rezeki lé Tuhan na ngon jak. Dua. Nyang ketiga, an-nadhru ila Zamzam, neupeugah Nabi. Nyang keulhèe ngieng lam bom Zamzam. Nyoe pakén keucut dan pakén ubit meuteumé kira-kira jih. Geutanyoe ka neupeuudép lé Tuhan, tapi hana neubi ruweueng ngon ék jak Makkah, pat meukalon Zamzam, laén lam Masjid Haram sapat tan nangko. Lalu kemudian neubi lé Allah Taala kesehatan, kemampuan dan teumé rezeki bakri. Roh meuteumé jak keudeh Ka'bah, meuteumé kalon, tawaf meurumpok, ngieng lam Zamzam hase. Maka ngieng mantong hana sapeue na, hana baca doa, hana sapeue, hana sapeue pih. Selain melihat Zamzam adalah minum ie Zamzam, itu neupeugah Nabi, "Ma'u Zamzama lima syuribalah." Ie Zamzam keupeue faedah, keupeue tajép. Meunyoe tajép nyak puléh deuk, nyak puléh troe, troe sagai hana peue pih. Meunyoe tajép kira-kira nyang maksud jih nyak trang até, trang até neubi Tuhan. Meunyoe tajép nyak gadôh segala peunyakét, hana peunyakét nyang hana gét, brok até, maksiat, puléh-puléh, neupeugadôh lé Tuhan. Itulah ma'u Zamzama lima syuribalah. Lalu lé goe nyang geubi ie Zamzam di ureueng po di Arab tajép hana geutem puléh, Teungku, kon ie jeuet keu ubat, pantang hana sép. Teungku nyang terhormat, memang kira-kira jih ubat darah tinggi nyan, tiep kaméng beh hana piôh, Teungku. Lalu kira keu ubat gula nyan, tapi ie beuôh jeuet keu ureueng mamèh, kon salah gula ngon salah sie, Teungku, pantang kureueng. Dalam ilmu kesehatan, kheun dokto, Teungku, reaksi obat enggak lebih 25%, sedangkan reaksi pantang 75. Nyan adalah peutunyok dokto spesialis, Teungku, nyan. Dokto spesialis dia tamubat bak jih puma penyakit dada, spesialis penyakit dalam, SPD. Demikian pula penyakit kira-kira yang menyangkut dengan kerongkongan, yaitu kira-kira yang menyangkut kira-kira jih putra kerongkongan, THT. Penyakit yang menyangkut dengan mata, SPM, puma. Apa pun naik kheun, oh, boleh kheun. Reaksi ubat, Pak, 25%. Reaksi pantang 75. Nyang meunan ubat tatem jép, di na puléh ngon ubat, 25. Supaya nyak troh 100% puléh bakri ngon pantang. Meunyoe nan ubat tajép, pantang tajaga, sama dengan adalah pantang mendukung, adalah alat dukung untuk sampai kepada tujuan. Demikian pula beuet pih na pekerjaan salah beh hana pre, Teungku. Panitia buet gét pih tanyoe, watèe panitia buet brok pih miet bak jaroe tanyoe, Teungku. Nyoe hai tem, Teungku. Pakon, talo ubat meunang pantang, Teungku. Maka karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini di antara kheun adalah salah satu daripada ibadat. Tiga. Dan yang keempat adalah termasuk ibadat pula di samping ngieng kepada adalah Ka'bah, ngieng kepada Zamzam, ngieng dalam Quran, dan yang keempat adalah an-nadhru ila walidaini. Ngieng keudua ureueng chik, Teungku. Siuroe sigoe tangieng wajah nyan, nyang mantong memang droeneuh nyan mantong sayang tanyoe, mantong leubeh udeb. Siuroe sigoe tahadap dengan perasaan nyoe ureueng chik lôn kirém Al-Fatihah sigoe Qul huwallahu ahad, Teungku. Ngieng wajah ureueng chik ibadat, Teungku. Peue na teupeue, teupeue pih, Teungku. Woe droe mantong, lé nyang peukong kawoe tiep uroe, droe ngieng droe nyoe. Hana kapuwoe sapeue pakri, nyoe nyang ék na ék ibadat, Teungku. Singoh meuteumé na peue-peue, tapuwoe raseuki mudah pun raya keunoe itu jeuet keu ibadat, ngieng muka jeuet keu ibadat, Teungku. Sehingga tanyoe kira-kira jih hana meurumpok ngieng ngon ureueng chik teuh. Maka nikmat Allah dalam neucok pulang tanyoe dan dalam cok pulang ureueng chik seulama nyoe nyan salah saboh daripada ibadat, bèk hana pre terkecuali jarak jauh. Geutanyoe hinoe mak idéh Jakarta, geutanyoe idéh Medan, mak hinoe di Aceh. Tapi namun demikian adalah tangieng dengan até leubeh dekat ketimbang ngieng dengan mata. Ini salah satu daripada adalah ibadat ngieng keu wajah dua ureueng chik. Até tapeugah hal nyoe keupada ngai kheun, meunyoe yah droeneuh mak droeneuh nyan, meunyoe yah lôn mak lôn, peue tangieng, Teungku. Adak ureueng ka duek brok ureueng chik teuh nyoe bak geutanyoe keuramat, Teungku. Ureueng ka duek brok ureueng chik, Teungku, meunyoe ngon aneuk keuramat, Teungku. Walaupun seumayang han, puasa tan, sapeue tan, ngon aneuk keuramat, Teungku. Oleh karenanya, apapun cerita, itu orang tua kita, Teungku. Nyan ureueng chik, Teungku. Apabila nyan ureueng chik teuh, maka tiep kali takalon wajah droeneuh nyan, Teungku. Nyoe geukheun adalah nyang keupeuet, termasuk daripada ibadat an-nadhru ilal wajhil walidaini. Soe ureueng nyang hana meuteumé ngieng wajah ureueng chik, kadang-kadang geutanyoe kalau lahé ureueng chik ka woe, itu memang Allah Taala keuhana neupeugét. Tapi geutanyoe nyang na ureueng chik han tangieng sama dengan peuluang ka neubi lé Tuhan, beu tapakèk tanyoe, rugoe droe, Teungku. Péng ka neubi na lé Tuhan, hana pakat jak-jak keu lam Masjid Haram pakri, itulah salah geutanyoe, Teungku. Kemudian keudeh ka lheueh na lam Zamzam hana tangieng lé pakri, salah droe teuh. Tentu Teungku dayang jinoe, ék ngieng Zamzam jinoe, alé, Teungku. Karena Zamzam semenjak tahun kira-kira nyang ka u likot, nyang ka u likot, thôn 2000 mantong terbuka Zamzam, Teungku. Ada tajak tajingik walaupun ka ipageue ngon kaca. Tapi jinoe itôb teungku hana pat ngieng lé, troh Makkah tanyong pat Multazam, ipat miyueb teungku. Cuma airi mantong tarék pipa di hari ban saboh donya keuneuk ié teungku. Tetapi melihat bagaimana bentuk persegi tanoh Multazam, han leumah teungku. Ka gadôh salah saboh daripada adalah ibadat troh Makkah teungku. Lalu sesudah demikian barang nyan nyang mungkin sajan, Quran na sajan hana pakat ngieng teungku. Mak na sajan hana pakat ngieng. Taruhlah meunyoe Zamzam ngon Ka'bah kalau tajak pun ngieng teungku. Kemudian nyang kelima nyang terakhir. Nyang terakhir rangkheun bèk teungku cok kira-kira nyoe peugah droe teungku. Meunan keubeutulan, keubeutulan roh teungku, keubeutulan roh silop geutanyoe paih 50 teumpat, ka jak sipat teungku. Roh droe teungku. Nyang keulimong an-nadhru ila wajhil alimin. Nyang keulimong ibadat ngieng keupada wajah ureueng alim. Teungku tanyong wajah droe na bu kon teungku. Wajhul alimi. Meunyoe kira-kira nyan saboh ibadat teungku, asai muka ureueng alim geuyue ngieng teungku. Kon ureueng nyan teungku, kon orang nyan nyang tahormati, tapi teungku dan jemaah nyang terhormat. Kon cabai rawét nyang meuhai teungku jinoe 80 sikilo teungku. Keueung nyang na i dalam nyang na yum teungku. Kon saka nyang meuhai teungku. Bukti meunyoe na saka nyang hana mamèh padé sikilo limong hana keupeue. Pakon kana peureulèe saka ci beumamèh teungku. Jadi na capli nyang hana keueung, na saka nyang hana mamèh, na boh limeng nyang hana masam, hana tueng. Balek. Na boh mamplam nyang masam, nyan hana tueng teungku. Tapeureulèe boh mamplam nyang mamèh teungku. Jadi meunyoe nan nyang berharga bukanlah kapsul. Tetapi yang berharga adalah obat dalam kapsul teungku. Meunyoe jipluek ubat nyan jipinah ubat dalam ijok kapsul teungku, sikilo hana 10 ribèe teungku. Tapi karena ubat di dalam kapsul, maka padé sineuk na nyang 3,5 juta yum dalam. Kenapa hana mungkin 3,5 juta yum sineuk ubat teungku? Bukanlah kapsulnya yang berharga, tetapi yang berharga adalah isi dalam kapsul. Mengingat dalam tuboh ureueng nyang neukeubah ileumèe lé Allah Taala na alat mulia, maka mulialah gudang. Mengingat di dalam tempat nyan na barang mulia, maka mulialah tempat simpan. Maka karenanya layak dan tepat sekali baginda Nabi neupeugah, "An-nadhru ila wajhil alimin." Lalu kemudian tempat-tempat yang terhormat, tempat-tempat nyang na neubi pahala, tempat mulia di Tuhan jeuet keu ibadah teuh hana pakat, teuntèe na kheun, that jai pahala ureueng nyang teungku sajan keuh. Bèk toh keunan tanyong. Itulah rezeki, kadang-kadang tiep uroe, kadang-kadang sibuleuen sigoe, kadang-kadang sithon sigoe. Nyang bèk kadang-kadang siumu jeuet hana ngieng sigoe. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah di antara hikmah yang menyangkut dengan rahmat Allah, geukheun nyoe nikmat nyoe nikmat ijad. Yang kedua, Allah Taala menjadikan juga nikmat imdad. Nikmat imdad kon neubi nyak na jalan, lheueh neubi hana jok pulang, itu imdad. Lheueh neubi lé Allah Taala bak geutanyoe udép sama dengan kon tinggai sateue. Lheueh neubi lé Allah Taala na deuh tangieng. Lheueh neubi lé Allah Taala péng na manfaat bak teumpat taat. Lheueh neubi lé Allah Taala rezeki hana jok pulang sateuk teungku. Itu nikmat imdad. Oleh karena nyan taneuk peuriksa padit droe na ureueng nyang kira-kira hana neubi ataupun lheueh neubi jok pulang. Na cit. Tetapi nikmat Allah yang diberikan kepada geutanyoe, ka usia 30, usia 40, usia ka watèe lom. Sesudah Allah menjadikan manusia dari usia tahan pertama sampai 40 thon ini imdad teungku. Imdad, neupeuteutap nikmat nyan. Ka 50 thon gohlom pakèk kacamata. Ka 70 thon gohlom pakèk tukak teungku. Itu imdad teungku. Oleh karena yang demikian, inilah nikmat Allah yang dia nikmati pada ureueng nyoe dan lain. Hana teuleupah daripada nikmat ijad dan nikmat imdad. Andai kata ureueng nyoe hana neubi sakét, neubi sakét di Tuhan beuklam. Ureueng nyoe han ék tajak nyoe. Han ék tajak sama dengan hana teumeusaksikan kira-kira tempat yang terhormat, tempat pengadilan, dan tempat pengajian itu. Maka sama dengan jih nikmat Allah juga itu nikmat imdad. Kemudian salah dan salam bari pula geutanyoe sertakan keu baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Rasul? Muhammad taikat di satu sisi dia itu seorang manusia. Rasul taikat di satu pihak itu adalah utusan Allah. Meunyoe meunan, Muhammad laén, Rasul laén. Isa laén, Rasul laén. Yud Nuh laén, Rasul laén. Sulaiman laén, kemudian Rasul laén. Meunyoe nan, geutanyoe uroe nyoe peue taperingati, Teungku? Taperingati Muhammad, peue taperingati Rasul, Teungku? Kalon Quran pun dah tuléh Teungku. "Laqad kana lakum fi Rasulillah." Nyang jeuet keu contoh, nyang jeuet keu suri teuladan adalah bak Rasulillah, kon jeuet keu contoh bak Muhammad Teungku. Nyang tatiru lé geutanyoe kon Muhammad, teutapi nyang tatiru Rasulillah Teungku. Nyan kiban tatiru, kiban tatiru, nyoe tatiru Rasul, hana tatiru Muhammad Teungku. Ada nyang meurumpok ngon Nabi, tausiah ju, hana peureulèe droeneuh, droe penting Rasul mantong Teungku. Jeuet meunan. Meunyoe jeuet tapisah Muhammad ngon Rasul, lagèe jeuet pisah capli ngon keueung. Geutanyoe bak ureueng nyoe magun Teungku. Nyoe ureueng nyoe geuboh keueung mantong, bèk payah bloe capli Teungku. Ha, mungken. Enteuk seupôt boh mamèh mantong, bèk payah bloe saka. Ha, mungken Teungku. Jadi, meunyoe meunan, inilah wa ma Muhammadun illa rasulun, peugah lé Tuhan lam Quran. Asai ka tameucikot Muhammad sama dengan itulah dia Rasul. Muhammad toh nyang kira-kira Muhammad. Adapun Muhammad geutanyoe nyang na nyoe kon Rasulun, itu Muhammad biasa Teungku. Namun sama, lahé uroe Senin, yah Abdullah, ma Aminah, nèk Abdul Muthalib pakri, kon Muhammad Rasulun. Huci itulah Muhammad manusia Teungku. Jadi kalau demikian, nyang na nyang teuh Muhammad, Muhammad bin Abdullah bin, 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 panyang keudeh sampai bak Nabi Ibrahim Teungku. Nyang teuh Rasul, laén Muhammadin, laén Rasulin Teungku. Nyang teuh Rasul Teungku. Mungkin kadang-kadang, tawalib dan talabah nyang tek-tek hana troh, nyoe, keu kamoe tuha that ureueng nyoe Teungku. Kira tentu troh bak buet jeuet bak Iqra Teungku. Nyang teuh Rasulun Teungku, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyan Rasul Teungku. Insanun, nyan Rasul toh, Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi, sama mandum Teungku. Hana beda Teungku. Yang dikatakan Rasul insanun, dia diangkat oleh Allah Taala seorang manusia. Dan neupeuriksa semenjak Nabi Adam sampai ngon Nabi Muhammad nyang terakhir. Padit droe nyang neupeugah keu Rasul Allah Taala keuutusan lam droe nyang kon jeunèh manusia, sidroe hana. Mandum manusia. Na nyang dari malaikat? Hana. Na nyang dari tumbuh-tumbuhan? Hana. Na nyang dari hayawan? Hana. Tapi berangkat daripada insan, daripada manusia Teungku. Sesudah dia itu sama-sama manusia, kenapa neuangkat lé Tuhan insanun? Karena Rasul itu dikirim untuk insani. "Inna arsalnaka rahmatan lil alamin." Neupeugah lé Tuhan, "Lôn kirém gata Muhammad jeuet keu rahmat keu alam." Nyoe nan kon keu manusia mantong, keu bak kayèe pih nyoe Teungku. Nyan pih nyoe Teungku. Tetapi rahmatan lil alamin, adakala rahmatan lil alamin secara langsung, adakala rahmatan lil alamin secara wasitah. Mungkin keu geutanyoe ureueng beuet bacut Teungku. Rahmatan lil alamin secara langsung, nyan troh, nyan manfaat Teungku. Tetapi rahmatan lil alamin secara wasitah, sangkira Nabi Muhammad gohlom neukirém lé Allah Taala u muka bumoe, sunggoh aneuk inong han udép Teungku. Payah poh asai nyang ureueng inong poh mandum. Pakon? Karena sifeuet jahiliyah asai lahé aneuk inong malèe poh, poh, poh. Ngon lahé Rasulullah, ureueng nyang neulahé lé Allah Taala, baik ureueng inong, baik ureueng agam, seulamat. Meunyoe meunan, seulamat ureueng inong hana lé dianiaya lé ureueng jahiliyah, uap teupoh lahé Nabi. Nyan na manfaat keu ureueng pakon? Kon karena kira-kira jih langsung ureueng nyang gohlom lahé, geutanyoe nyang lahé malam nyoe pane Nabi Teungku. Pakon keu jeuet troh? Karena ka neukirém Rasulullah lé Allah Taala, nyatakan nyang bahwa, "La taqtulu auladakum," bèk poh aneuk, boh agam, boh inong, ubit poh Teungku. Lalu dengan karena na syariat lagèe nyoe, soe keu jeuet hana jeuet poh lé, lahé agama. Nyoe nan rahmatan lil alamin. Dalam pandangan hukum nyang bahwa binatang nyang mumpung barô, lam pandangan agama han geubri poh Teungku. Walaupun bak namiet teuh mé pusui timbak Teungku, umpung ticém Teungku. Até timbak umpung ticém, rhot aneuk ticém, tek-tek mantong Teungku. Adapun kira-kira tatimbak ma ticém, mak nyang maté aneuk beu ôk lam umpung, lam ut, kheun han geubri poh Teungku. Tetapi andai kata lahé Rasulullah lagèe nyan, andai kata hana lom lahé Nabi pakri, cit tamita umpung ticém nyang ubit tatarek taboh, padahai jih hana jeuet keu memang meularat badan nyoe Teungku. Maka rahmatan lil alamin. Kemudian rahmatan lil alamin keu binatang pakri Teungku. Andai kata umpama Rasulullah na agama hana troh, bisa jadi sikilo-sikilo takoh asoe leumo Teungku. Uroe nyoe peureulèe 2 kilo, cok takoh Teungku. Enteuk peureulèe 1 kilo teuk takoh lam babah phai Teungku. Tapi karena rahmatan lil alamin, troh Allah Taala neukirém Rasul, hai manusia, han jeuet kapajoh binatang nyang lagèe di Tuhan, meunyoe kon bidzabah. Meunyoe kon deungon sie Teungku. Nyang teuh nyang kheun sie, yaitu putôh halkum, Putôh marèh, alat tajam. Lhèe boh syarat manusia. Halkum rèh teubiet tamong nafah beuputôh, marèh rèh teubiet tamong, apa namanya, marèh rèh teubiet tamong kira-kira makanan beuputôh teungku. Karena adalah dua alat yang bulat dalam tiep-tiep tuboh manusia dan binatang. Satu teumpat teubiet tamong nafah, saboh teumpat teubiet tamong makanan. Salah-salah meunyoe teurhok teuh sama dengan jih tamong makanan, rot tamong kira-kira nafah. Enteuk teurhok teubiet rot idong teungku. Nyan salah tamong bak ureueng phon, wab teurhok teungku. Jadi oleh karena nyan dalam penyembelihan syarat jih untuk jeuet tapajoh beuputôh atra nyoe dua krek. Lalu kemudian mat teungoh tuboh teukoh laju. Tacok kaméng saboh mat teungoh tuboh teukoh, tup teukoh, maté laju. Tanggap ju geulantoe nasihat bak takue mubéo lut ka jeuet tapajoh, meunyoe teukoh putôh saboh leubeh lom jeuet, han jeuet teungku. Pakon ka han jeuet? Karena memang han sép keu nan syarat manusia. Lalu alat nyang keudua penyembelihan dengan peue? Dengan alat nyang tajam geukheun. Makna alat tajam lut keudroe, kon lut ngon keukuatan. Lut ngon droe, sangkira tasie lut, sangkira keunong putôh teungku. Kon lut ngon tajam. Meunyoe meunan, ngon peue jeuet tasie, takue leumo, takue kaméng, takue iték, takue teucém, beuputôh ngon alat tajam. Adapun takue teucém béo, tacok kira-kira beusoe bubinong jaroe ataupun bak iték tapéh, sigoe péh putôh, putôh teungku. Hana janji han putôh, jeuet pajoh han teungku. Pakon? Karena putôh takue kon ngon alat tajam. Nyan adalah teumasok kira-kira tradisional bacut, alat biasa. Alat modern pakri, jiplueng binatang lam glé, tacok aneuk badé tatimbak, tueng keunong maté, pakri jeuet pajoh, han teungku. Pajoh han jeuet pajoh ka maté jih, karena maté jih kon bil halqi, kon bil zabahi teungku. Meunyoe meunan para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, andai meuteumé binatang nyang kira-kira maté ngon aneuk badé, tadayang ilée, meuteumé sie peue hana teungku. Nyan nan pakri cit aneuk peuluru sibagai alat peulumpuh, bék iplueng teuga that jeuet tadrop, keunong lah sie ngon sikin. Adapun seusudah keunong peuluru maté singoh beungoh meurumpok peue hukôm bangké teungku. Jeuet pajoh, harrama alaikumul maitata wa lahmal khinzir. Maka karenanya para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, hati-hati tabloe binatang ngon peue maté, keunong beudé teungku. Teumasok mé beudé angén timbak rampeuneung rhot maté teungku hana meuteumé sie. Bangké cit teungku jeuet pajoh. Karena aneuk beudé angén itu adalah kon alat tajam. Aneuk peuluru nyang na beudé itu kon alat tajam, dak ma alat tajam tacok dut. Maka jibeusui bintéh-bintéh keukuatan. Inilah kira-kira jih alat penyembelihan. Maka datang Muhammad rahmatan lil alamin, adakala sebagian jeuet keu rahmat dengan langsung, adakala jeuet keu rahmat kon dengan langsung. Para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, hana jeuet keu rahmat dengan langsung, nyang langsung. Andai kata Rasulullah hana neutreun lé Allah Taala neukirém, maka teutap tinggai dalam jahiliyah, dalam jahiliyah, dalam jahiliyah, dalam jahiliyah teungku. Pakon keu nyang meunan ilôn seumah Tuhan, Tuhan hana taturi keu ban tajak teungku. Ureueng ka treb hôi keuneuk jak Medan, Medan hana dipat hana jak. Nyoe that tajak barat keudeh Banda Aceh, keudeh Bladeh, rot nyoe Medan han troh teungku. Hot hana neujak, neujak keunoe kira-kira jih. Tetapi arah hana meuho teungku. Meunyoe hana meuho arah sama dengan adak tajak mantong rugoe jak hék mantong. Nyang ujong payah tagisa dua uroe teuk teungku. Andai kata Rasulullah hana lahé umpama, apakah taturi teuh Allah Taala? Han taturi teungku. Pakon keu nyan hana taturi, hana tinggai gamba tapeurasa nyoe. Nyoe ban gamba aneuk droe keumari, hana tinggai teungku. Hana tinggai museum di Amerika pat na lom teumpat-teumpat tuha jameun kiban rupa Cut Nyak Dhien. Tanyoe Aceh hana takalon Cut Nyak Dhien jinoe teungku. Tapi tateubang lam museum, inilah beuna rupa Cut Nyak Dhien. Inilah rupa Teungku Panglima Polem. Inilah rupa umpama Abu Labu Haji. Geutanyoe hana meungieng teungku. Maka kemudian lé ureueng awai umpama dan Nabi Adam na keubah nyoe ban Tuhan, nyoe ban Tuhan nyang taturi, hana teungku. Apabila hana neukeubah kiban Allah Taala nyang taturi, nyoe pakon keu jih hana keubah gamba teungku? Karena adalah Allah Taala kon zat nyang jeuet tagamba teungku. Pakon zat Allah Taala kon zat nyang jeuet tagamba? Karena nyang jimat bak gamba itu adalah benda nyang na bentuk teungku. Zat nyang na bentuk teungku. Adapun zat nyang hana bentuk sama dengan zat nyang hana bahan, hana teungoh gamba teungku. Hana tatukri gamba, beudeuh umpama, barang nyan na. Jak pasai, lé kai jak-jak lewat pasai, jak periksa dalam pasaran-pasar, nyang ipoto lewat jak kalon na barang bakri capli gamba teungku. Trok capli mirah peunoh, peue jipeugah langka teungku. Cit tanyoe padit uroe jak poto, padit dong nyang na leumah keureung di capli, di poto meusigoe. Hana nyang leumah capli sagai, capli leumah boh manok, boh mantang, oh kira-kira pasar cukup. Tapareksa teuh, na leumah keureung hana teungku. Nyan benda biasa teungku, padahai keureung pih na bahan jih. Apalagi Allah Taala, oleh karena nyan hana taturi nyan teungku. Hana taturi toh Tuhan, toh Tuhan, toh Tuhan. Datanglah Allah Subhanahu wa Taala neukirém Rasulullah, neupeuturi teuk, "Hai Muhammad, lôn Tuhan jak peugah siat bak umat gata dan bak hamba lôn." Lalu Rasulullah neujak peugah keunoe, kiban neupeugah Nabi ka lheueh. Kiban neupeugah lé Nabi ka lheueh meurumpok, neupeugah lé Allah Taala bak Nabi, "Nyoe ban lôn Muhammad, nyoe ban lôn," jak peugah dah. Rasulullah neupeugah bak geutanyoe sibagai umat neuh, jak peugah, "Na Tuhan, kiban Tuhan Muhammad, nyoe ban." Nyoe ban pakri, nyoe ban nyoe neupeuleumah ngon sifeuet Teungku. Maka karena nyan, di mana dayah, di mana gampông, peuturi Tuhan melalui sifeuet 20 Teungku. Melalui sifeuet 20 Teungku, hana peuturi Tuhan, hana peuturi pakri, nyan gamai nyan jeuet ka geuturi, ka geuturi. Dia meurumpok singoh, nyoe keumuliaan Tuhan. Hana Teungku. Jadi oleh karena nyan, peukeunal Allah Taala itu dengan sifat. Artinya, andai kata sifeuet 20 hana taturi, taneuk peugah ilôn geuturi Tuhan, mustahil. Hana mungkin. Maka karenanya Allah Taala memperkenalkan diri kepada geutanyoe sebagai hamba neuh melalui sifeuet nyang na. Pat sifeuet? Kalon. Geupeugah nyang pertama, keudroe lé Tuhan, "Innani anallah la ilaha illa ana." Lôn na, geupeugah. Seulaén nibak lôn hana saboh pih na Teungku. Keumudian dia neupeugah na lé Allah Taala droeneuh neukheun, "Innani anallah la ilaha illa ana," neukheun. Keumudian neupeuturi teuk kiban na nyang na bak lôn. Neupeuturi lé Tuhan neukheun. Na nyang na bak lôn Muhammad, tulông peugah sigoe sét bak hamba lôn dan bak umat gata. Kiban lôn, kiban na nyang na bak lôn. Neupeugah teuk, "Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu," neukheun. Inilah bahasa neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad. Ada troh bak tanyoe pakri adalah qidam baqa, mukhalafatuhu qiyamuhu. Nyan bahasa tanyoe Teungku. Bahasa Allah Taala ngon Nabi ya, "Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu." Bahasa tanyoe qidam baqa. Bék tatakat lam Quran hana qidam baqa Teungku. Kon hana Teungku, hana deuh. Dia tatanyong kira-kira jih. Tatanyong. Lam teupông na timphan, ci jaweueb, eh? Nah, hana Teungku, tapi nyoe bahan timphan teupông. Ha. Meunyoe nyan hana muphom, leupah bangai Teungku. Lam Quran adalah neupeugah lé Tuhan, "Innani anallah," ka sigoe, lôn na. Kiban na nyang na bak lôn, huwal awwalu. Kiban na nyang na bak lôn, huwal akhiru. Kiban na nyang na bak lôn, huwal batinu. Kiban nyang na bak lôn, huwal zahiru. Peue makna Teungku? Hana keudroe boh makna. Makna asli hana keudroe boh, ente boh makna lé gob, pakon boh teucok Teungku. Nyan nyang siat aneh Teungku. Breueh rumoh hana, ijok lé gob hana tueng, ka lama keuneuk teundeuk Teungku. Carông droe teucok bak Quran hana jeuet, ente nam deuh lam kitab takon hana até Teungku. Kiban hana até dum laén gaséh pajoh sidroe seupôt tarék pruet, nyoe mantong hana até Teungku hana tarék pruet. Meunyoe hana tarék pruet, kon boh hana göt, pruet hana beutôi Teungku. Teungku dan jamaah yang terhormat, kiban neupeugah lé Tuhan, "Huwal awwalu," lôn phon. Oh, nyan ka lôn doh, berarti ngon peue laén awai droeneuh nyan. Nyoe nan, bék Teungku, nyan kon Teungku, kon meunan Teungku. Peue cit huwal awwalu, bék tapike peue laén ngon Tuhan, meunyoe phon Tuhan poh 9, di laén 90 baroe na Teungku. Awai Tuhan bacut. Meunyoe geutanyoe troh keunoe poh 8, di droe laén kira-kira jih pakri troh poh 8.30. Awai lôn. Nyoe meunan awai Tuhan ngon alam kon Teungku. Tetapi Allah Taala menyatakan lôn na, na lôn nyan, na nyan phon, na seuneulheueh Teungku. Phon bak lôn na, dan seuneulheueh bak lôn na, peugah Tuhan Teungku. Geutanyoe adalah phon na teuh, kon phon bak geutanyoe na Teungku. Dan kon seuneulheueh na Teungku. Kon Teungku. Phon bak geutanyoe hana. Alheuh nyan, roh na. Keumudian seuneulheueh bak geutanyoe hana, kon na Teungku. Yo ka saho awai Teungku. Yo gohlom na soe tuha Teungku. Tuha na soe hana Teungku. Yo gohlom na soe awai. Awai hana, dudoe. Dudoe na, ente troh hana soe awai. Awai na peue dudoe hana, peue awai hana dudoe na Teungku. Awai na teuma, nyang droe buet nyan toh nyan awai Teungku. Nyang droe buet Teungku, toh nyan awai Teungku. Hana peugah awai Teungku. Bak Allah Taala kon meunan Teungku. Pakri cit, di likot na Tuhan, hana iduek hana. Bak ujong na Tuhan, hana teuka ngon hana. Itulah huwal awwalu wal akhiru. Jadi na Tuhan. Na, phon kon na, seuneulheueh na Teungku. Geutanyoe phon hana, seuneulheueh hana Teungku. Di teungoh-teungoh na Teungku. Nyan ban geupeugah makna jih lé ureuëng peugah kitab, geutuléh teuk qidam. Geutuléh baqa. Peue makna qidam? Tidak pernah ada, tidak ada sebelum ada. Peue makna baqa? Tidak pernah datang, tidak ada sesudah ada, Teungku. Na meubeda ngon makna ayat Quran, bak sot mantong, Teungku. Nyang meunan nyang droe beuet bakri, alhamdulillah. Untông na Teungku peugöt kitab, sudah sigoe alhamdulillah. Untông na Teungku tukang peurunoe sigoe teuk, sudah alhamdulillah, Teungku. Meunyoe na kitab mantong ka meutamon lam toko kitab, tanyoe hana soe peurunoe, bak sot jih mantong, Teungku. Jadi, meunyoe meunan, inilah merupakan kira-kira yang wajib tasyukuri dan tahormati datang Nabi, karena na datang Rasulullah neupeuturi. Antara neupeuturi cara nyoe lé Rasulullah bak sahabat, sahabat neupeuturi balek bak tabi'in. Tabi'in ka lheueh jeuet, droeneuh nyan akan wafeuet, neupeusalén lé tabi'in bak tabi'ut tabi'in. Ureuëng nyoe juga wafeuet, neupeusalén bak ureuëng keumudian jih. Ureuëng nyan juga wafeuet, neupeusalén keu ureuëng jih. Ubena nyang ka likot juga ka wafeuet bak nyoe, Teungku. Abu almarhum Ibantan hana lé. Abu Lhon Ibong hana lé. Abu Tu hana lé. Abu nyang lawai-wai hana lé. Sebab dengan meunyoe hana lé bakri, na seunambong miyueb jeuet. Na alumni nyang jeuet, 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 sampai ngon kiamat. Meunyoe meunan adalah geukheun teuk geutanyoe jinoe ureuëng nyang peurunoe agama jinoe, nyan ureuëng nyan keu geulantoe lôn, kheun Nabi, Teungku. Meunyoe keu geulantoe keu asli, Teungku, oh, nyan gobnyan Nabi, Teungku, bèk salah deungoe, Teungku. Nyoe lôn keu geulantoe, lôn lôn jak woe nyoe pat ureuëng hu rauh eunteuk, Teungku. Nyan bak geupeugah lôn keu geulantoe lôn ka lôn jak woe nyoe pat, sama dengan beutiep uroe gobnyan jak hu pakri. Hana mungken. Man baki kiban, neupeurunoe lé Rasulullah 200 droe, yoh gohlom neupeurunoe Nabi sidroe untuk ka neuhu Nabi, Teungku. Ban saboh donya sidroe neuhu, Teungku. Han mungken, Teungku, pajan neuhu Aceh, pajan neuhu India, Teungku. Neupeurunoe lé Rasulullah kepada para sahabat meureutoh droe, meuribèe droe, sama dengan 100 droe neupeurunoe, ka jeuet 100 droe ureuëng hu. 1000 droe neupeurunoe, ka na 1000 droe ureuëng hu. Maséng-maséng 1000 droe nyan ipeugah peulaén, ka na 1000 teuk ureuëng hu. Sama dengan minimal jih teuk kira-kira nyang le ureuëng hu ngon ureuëng tahu hana mungken, Teungku. Nyang jeulaih kira-kira jih le ureuëng tahu nit ureuëng hu, tetapi beuimbang, Teungku. 20 droe na sidroe ureuëng hu, Teungku. Saboh-saboh meulasah na meusidroe ureuëng hu ka jeuet, Teungku. Saboh-saboh teumpat gampông na meudua droe ureuëng hu ka jeuet. Meunyoe ék trok, kadang-kadang saboh gampông sidroe ureuëng hu hana rata bakri, tapeugah na dua boh, tapeugah lhèe boh, rasa lôn tuan, teumpat beuet nyang lagèe nyoe teumasok ureuëng hu, Teungku. Hu ha, Teungku, hu bak langkah phon, Teungku. Alif, ba, hina hu. Hu nyang keudua, soal jika ini orang kita, ureuëng hu, Teungku, nyoe. Maka karenanya, meunyoe na ureuëng nyoe geuhu pakri, geupeugét bacut uneuen, nyan bèk teupat tajak, tarék uneuen bacut pakon, lewat ai limong, Teungku. Ai troh keudeh geupeudang bacut pakon, moto teungoh meusak-sak, Teungku. Ci pinah ureuëng hu tajak keudroe, Teungku, meunyoe kon lam lhab, lam najih mulong. Maka kareuna nyan, walaupun geukheun lé ureuëng kheun, nyan ureuëng hu-hu, ureuëng buta, bah that keudeh, Teungku. Hana buku, memang ngon ureuëng buta, bèk na tukang hu, hina barang hu meukeumah, Teungku. Namun nilai geutanyoe, nilai ureuëng hu, ureuëng buta, Teungku. Maka Nabi neupeugah, "Bu'istu mu'alliman," Teungku. Meunyoe talôn nyoe, awai talôn Nabi, Teungku, peue salah man, Teungku. "Bu'istu mu'alliman," neubangkét lôn lé Allah Taala tukang hu-hu ureuëng buta, Teungku. Nyoe nyan makna, Teungku, kon, Teungku. Peue cit? Neubangkét lôn lé Allah Taala tukang peurunoe ureuëng bangai. Maka nyoe ureuëng hu, Teungku. Meunyoe tahu ureuëng buta, hissi. Meunyoe tahu ureuëng hana iéleumé, maknawi, Teungku. Meunyoe ureuëng hu sadub ngon ureuëng tahu bandua hana mata, Teungku. Na teujadoe, Teungku, keu seulamat, Teungku. Ureuëng hu pih buta, ureuëng nyang tukang hu leubeh buta nibak ureuëng hu, Teungku. Na jaminan troh, Teungku? Han troh, Teungku. Tatanyong teuh pakri tem jak hu lé jih, padahai tuboh igab that. Keupeue hu jak ureuëng buta? Nyang peurtama, sayang keu ureuëng buta, sidroe-droe teupeue bak simpang. Nyang keudua adalah meuteumé raseuki, Teungku. Meuteumé raseuki, soe le raseuki ureuëng buta ngon ureuëng hu, le that ureuëng buta, kana nyan po, Teungku. Mai tanyoe tukang hu pakri, meukeujot di nan, meunyoe kon tahu nyan, meunyan bitan kon. Jadi bèk susah, Teungku. Na balai pengajian, na dayah, beuyakin, Teungku, lôn ureuëng hu ureuëng buta, di na le pasti na, Teungku. Pasti na, Teungku. Itulah geukheun lé ureuëng Aceh. Keureuja bak Allah Taala, gaji preh bak Tuhan, Teungku. Keureuja bak manusia, gaji preh bak ureuëng, Teungku. Di na le ibi gaji lé ureuëng, meunyoe le that ibi nyoe hana keugok, Teungku. Di na le neujok gaji lé Tuhan, barangkaho duek jeuet geujak lé, Teungku, pakon tak geujok nyoe hana yue atra gok, Teungku. Inilah geukheun lam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi tapeuriksa ureuëng nyang peurunoe agama Tuhan, padit droe na nyang hana pajoh bu di uroe, meusti droe tan, Teungku. Peue teuma buet le tanoh. Mungken kadang-kadang meunyoe jinoe ka le tanoh ureuëng nyan, Teungku. Le ngon geujak, mungken jinoe ka le ngon geujak nyan. Tatanyong pat geucok, bèk tatanyong pat geucok, ata tatanyong na gadôh bak nyan keuh. Hana, meuhana kabeh nangku. Bèk gadoh tapeuriksa pat geucok, soe bi, keupeue soe bi, soe cok nangku. Tapeuriksa nyoe ka sabat 5 thôn, sipo na nyang gadôh nyang ka meuteumé bak gobnyan. Meunyoe hana keupeue tatanyong keunan, ipat nyang ka gadôh hana tatanyong sipo tra bak jaroe jih. Teutroh keunoe keupeue tatanyong. Nyan dana dengki nangku, dana ampu mantong. Inilah persoalan memang Nabi neupeugah lagèe nyan, "Ji'tu mu'alliman," troh lôn tukang peurunoe-peurunoe ureueng nangku. Bagaimana meunyoe ji'tu mu'alliman, troh lôn tukang peurunoe-peurunoe ureueng nangku? Apabila ji'tu mu'alliman tukang peurunoe ureueng, tangieng bak hadis laén, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak." Dua boh hadis gendeng-gendeng nangku. Saboh bu'istu li utammima makarimal akhlak, lôn neubangkét untuk peunyempurna budi pekerti, lôn neubangkét untuk jeuet keu mu'alliman ureueng peurunoe nangku. Itu mu'allim nangku. Meunyoe na he Nabi mu'alliman, peue atra nyang neupeurunoe Nabi nangku? Nyang neupeurunoe lé Nabi adalah takalon peue atra hikmah langkét lahé Nabi. Lahé Nabi adalah mé syariat. Meunyoe meunan Nabi mu'allim, mu'allim syariat nangku. Troh ureueng laén kon peurunoe syariat, meurunoe kira-kira jih alat, alat nyang menyangkut dengan alat meulangue, maka gobnyan mu'allim untuk peurunoe kiban beureunang. Troh ureueng laén nyang teutukri kiban strategi prang dan meurumpok ngon musoh, gobnyan mu'allim, mu'allim lam sagoe prang nangku. Bèk pike sadub mu'allim mandum nangku. Salah takheun nyan soe, nyan mu'allim nangku. Mu'allim peue? Mu'allim peurunoe prang nangku. Nyoe peurunoe agama, bèk bak nyan nangku, pala laén. Nyoe kiri teungku peue atra, nyoe mu'allim peurunoe agama, nyoe kiban tamuprang teukaru, bèk nyoe bak nyan salah nangku. Jadi sama dengan posisi mu'allim itu menurut kepentingan dan menurut kemampuan dan keahlian nangku. Sama dengan sifat mu'allim itu sifat terpuji, karena dengan dia itu bisa diajari. Meunyoe bèk na mu'allim, bèk na mu'allim. Wafeuet Nabi, bèk na sahabat, bèk na tabi'in, bèk na tabi', bèk na ulama. Sama dengan lagèe abéh umu Nabi awai. Bèk tapike awai that, lagèe neucok pulang Nabi Isa lé Tuhan nangku. Nabi Isa adalah neuangkat lé Allah Taala u langèt 571 thôn seulang dari seumah Allah jeuet keu seumah Nabi Isa. Dari Tuhan hana aneuk jeuet keu Nabi Isa aneuk, 571 thôn hana soe hu nangku. 571 thôn hana soe hu, Nabi hana lé, hana lé, hana lé, hana lé nangku. Teutapi barô kira-kira jih limong boh abad, rhot keu ujong Tuhan nyang tunggal jadi meuaneuk nangku. Tuhan nyang hana saboh na, na peurumoh nangku. Pakon wab hana soe hu nangku. Keumbali, meunyoe Nabi Muhammad kira-kira jih ka abad keupadit, hampir meujelang abad ke-15 nangku. 1440 sekian nangku. Sama dengan padit kali ngon hana lé Nabi Isa di muka deungon lahé Nabi Muhammad nangku. Kira-kira jih sepertiga hana na Nabi Isa. Lagèe nyan reuloh, meunyoe Nabi Muhammad lagèe nyoe ka lhèe kali nyan, 'oh na reuloh. Sunggoh bak kayèe jeuet keu Tuhan nangku. Jeuet keu Tuhan batèe, jeuet keu Tuhan bak kayèe, jeuet keu Tuhan ureueng nangku. Tapi padit droe na ureueng Aceh nyang kira-kira jih geumeutuhan ngon bak kayèe, meusidroe tan nangku. Padit droe na ureueng nyang jikheun nyan batèe nyan Tuhan, meusidroe hana nangku. Pakon penyebab nangku? Rasulullah abéh umu wafeuet, peuninggalan sahabat. Sahabat abéh umu disambung oleh tabi'in. Tabi'in abéh umu sambung tabi' tabi'in. Ureueng nyoe abéh umu regenerasi. Andai kata bèk na, cuba tauji sigoe nangku. Ci kira-kira bèk leubeh 20 thôn bèk seumeubeuet iqra lam gampông, ci uji sigoe nangku. Sigoe lap sagai ka leubeh brôk jinoe, karena ala leubeh modern jinoe nangku. Maka karenanya, bila troh peunyakét beugadôh atra nyoe, hana langsong yue pakat tôb dayah nangku. Hana. Tôb dayah, tôb balai pengajian, meunyoe nyan cara si jeunèh jih, memang beuhadap meuri, ilée jipoh nangku. Tapi kiban cara bèk na yum nangku, bèk na yum, pana ileumèe dayah na rhot até nangku. Nyoe, nyoe, tapi hana rhot até nangku. Pakon hana rhot até, nibak tapatéh Nabi nyang pasti, kon gét tapatéh jih, ngon tapatéh nyoe, nyoe kira-kira ureueng nyoe kon ureueng Nabi, kon ureueng. Nyan salah saboh daripada peunyakét nyang teumakan lam ulèe ureueng nangku. Di gob ka meureutôh thôn ngon nyan seulamat, itu nyang tapeubrèe thôn tingkat nyan nangku. Bèk teumakan nyan nangku. Jadi meunyoe karena demikian pakri, na peureulèe bèk udép. Itulah peureulèe. Maka rakan nyang tapeutuju meunoe kon nyoe tèh-tèh nyoe bibit nangku nyoe. Dan pikir lagèe nyan, lagèe nyan, lagèe nyan. Soe teupeu singoh jeuet keu ureueng teungku rayeuk mulai awak nangku. Bèk awak jih lé phon nangku. Bèk tapike sangkira taturi nyang phon ka laju. Nyoe dunoe le dua droe sagai. Nyan mantong tapeupah nangku han hai dak pageue saboh blang nangku. Tapi atra nyoe hana taturi lé nyoe bak soe neukeubah lé Allah Taala, maka tapageue beureue nangku. Yang pasti di dalamnya akan na, ubena na, menurut iban watèe nyan. Depan nyoe mungken hana muphom nangku. Ubena rayeuk neupeulahé teungku lé Allah Taala lam donya, menurut dit na ureueng pakèk nangku. Kan dua ulang teuka nangku. Bak masa donya jilakée barô jih, Rasulullah neupeulahé lé Tuhan, that meuhajat. Meuyue bacut teuk ureuëng pakai, ubeuet lom Teungku. Ubeuet bacut teuk ureuëng pakai, ubeuet lom. Ubeuet bacut teuk ureuëng pakai, ubeuet lom. Nyoe keupeuntengan maknawi. Balek bék hai deh muphom Teungku. Di na le kirém barang nyang gak-gak yum keunoe u Aceh, ipeuriksa ekonomi ureuëng Aceh di na Teungku. Seb jai ekonomi ureuëng Aceh, Teungku, bék udah, ikirém barang nyang 300 ribée yum saboh, yum saboh bija Teungku. Yum bajée, 300, 350, pakon, gaji troh 2, 5 juta sidroe Teungku. Watée peuriksa gaji pakri Teungku, gaji 1 juta meunyoe na. Bahkan kadang-kadang meunyoe ka yum 500, jinoe honor hana lé. Kubat peuri kirém bajée Teungku. Bajée meunja troh keunoe 35, ubit saboh bungkôh raya tabloe Teungku. Tamé péng 350, saboh bungkôh tabloe Teungku. Apakah salah ikirém? Carông toke ikirém Teungku. Nyoe dikirém nyang leuek hana saulô péng tan lé Teungku. Begitulah kadang-kadang pakon han troh Teungku nyang rayeuk, meunyoe kau bina teubeuh toko hana saulô Teungku. Idéh phon. Nyoe toko Teungku ka na inoe, ubeuet toko. Cit bloe ubé na péng. Lagot na barang. Dah, berarti ka ubeuet Teungku. Keupeue raya that keubah na, takeubah na kira-kira ka éntrép na. Meulabah na soe lom sidroe dan soe bloe Teungku. Nyan meunyoe kon tu jak keunoe hana cocok Teungku. Keupeue toko rayeuk Teungku. Meubarang meunja hai bloe, peue jak bloe barang leuek Teungku. Beginilah Teungku para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Allah Taala carông leubeh bak carông manusia. Hana peuleumah ureuëng nyang rayeuk kareuna hana soe pakai bék teuma. Hana peuleumah ureuëng nyang sirak pakon hana soe guna lé Teungku. Tetapi masa zaman umpama, masa almarhum Abu Labu Haji, memang le ureuëng pakai, maka lahirlah harta almarhum Abu Tru, Abu Tanah Mirah. Imiyup nyan pakri, lahirlah imiyup-imiyup nyan lom Teungku. Tek lom banyak pakri, tek lom ubeuet lom Teungku. Nyang penting sampai ngon kiamat na saboh Teungku. Menurut kepentingan ho geujak. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, salah satu daripada untuk taselamatkan agama, selamatkan adalah ureuëng peurunoe agama. Salah satu daripada nyak jayanya agama, maka sama dengan adalah hira lah tempat nyang geupeurunoe ileumèe agama Teungku. Sudah, ini adalah uhiya ilaihi, kembali bunoe, soe rasul, insanun uhiya ilaihi. Meunyoe nan barang nyang neumè lé Rasul mandum kon pikeran, tetapi barang nyang neumè lé Rasul itu adalah barang nyang disampaikan. Sehingga dengan kata lain, Rasul bandum Rasul, peue nyang neupeujak kon program. Lôn ulang, Rasul hana program, singoh peue lôn peugah, lôn jak keudeh, peue lôn peubuet, hana Teungku. Tetapi Rasul itu peujalan program. Mana peujalan program, dan neujak Rasul, Muhammad, nyang ikeue pulen meunoe peugah. Ada jak laén peugah, Muhammad, nyang ikeue pulen geutanyoe peugah Teungku. Sama dengan jih bandum nyang treun wahyu, ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Asai teubiet kata-kata lam babah Rasul, itulah wahyu. Sama dengan jih bék na teualok tutoe nyang lahé bak babah Rasul kureueng jroh, kureueng beutôi, kureueng teupat, kureueng teuhargai. Karena itu wahyu. Adak ka hana leubeh mantong rab takheun, meunyoe pih hana leubeh, beusadub mantong, tapi hanjeuet Teungku, beusadub mantong deungon hana hargai teubiet tutoe lam babah ureuëng biasa Teungku. Iteubiet tutoe lam babah sidroe ureuëng biasa pakri, meunyoe keubeutulan lam malam troh atoran meunyoe singoh hana sidek, malam nyan tasiap Teungku. Meunyoe hana siap uroe nyoe laporan, maka singoh roh hana lé. Lam jaga tapeugah Teungku. Lam teungeut tawét Teungku. Tapi dan beutôi lé Allah Taala pakri, bah Tuhan. Mantong sie muda ka neubi sehat, ka neubi kong, ka neubi na péng, ka neubi na peuluang nyang rab pajan. Bah teupensiun. Padahai hai Tuhan Teungku bagah Teungku. Ante seumayang pajan, bah enteuk teuh teungoh lhèe seumayang dahulu. Neuhôi poh teungoh sa kan Teungku. Inilah kira-kira jih keuyakinan geutanyoe panggilan Allah dengan panggilan manusia sapa dekat. Meunyoe mantong jauh dekat dengan panggilan manusia, berarti geutanyoe dalam padina kira-kira ka tem peulara atoran agama. Minimal adak ka hana beuleubeh, ék sadub ka jeuet Teungku. Ék sadub ka jeuet Teungku. Muphom ék sadub jeuet Teungku. Singoh geubagi BLT lé Pak Geuchik inoe Teungku, ataupun bansos Teungku. Pama singoh. Singoh bagi siuroe kheun, nyoe meuhana jak hana lé droe pian cok keudeh acok pos Teungku. Ujeuen singoh kiban peugah Teungku. Ujeuen beungoh phon brat-brat ujeuen, ujeuen brat sampai poh 2 poh 3 mantong ujeuen. Kiban peugah mi? Cok payong, cok hana payong bakri, kah ôn jak ya. Hana nyan bakri cok karet, pakon? Takot meunyoe singoh hana lé Teungku. Ada neuhôi lé Allah Taala bakri, hana peue bah desya Teungku. Hana peue bah singoh. Hinoe teutakot teukok hana lé, nyan nyang neuhôi dan na takot, takot meuninggai singoh bakri Teungku. Jadi, geutanyoe leubeh terpengaruh, leubeh tertarik kepada kepentingan nyang nampak, penghasilan nyang nampak leubeh terpercaya daripada kepentingan dan penghasilan nyang batin. Maka karenanya datang Nabi kon untuk peutrang mata ureuëng. Troh Nabi mu'alliman, kon peutrang mata ureuëng, kon mata, pernah peutrang mata ulée, Teungku. Tapi troh Nabi peutrang mata até, Teungku. Pakon beda mata até ngon mata ulée, Teungku? Mata ulée deuh bak muka ulée. Ngon peue tatanggapi mata ulée? Asai barang nyang meubukok, barang nyang deuh, deuh jieu lé alat mata. Barang nyang hana bukok han dihingieng lé mata. Contoh sot-sot lôn peugah, Teungku. Nyang deuh jieu lé mata adalah capli, sedangkan keueung hana deuh jieu lé mata, Teungku. Oleh karena yang demikian, Teungku yang terhormat, keupeue keunan teuikat? Teuikat bak tanyoe, Teungku. Datang agama keupeue, Teungku? Datang agama peuturi toh haleue toh hareuem. Kalau demikian, di antara hareuem itu adalah najih. Di antara hareuem pajoh najih, Teungku. Lalu tapeuturi najih bak sidroe ureuëng, ngon peue taturi najih? Ngon mata kon. Ngon peue jituri najih? Ngon iéleumé, Teungku. Bandum rumoh teuh hana rumoh nyang hana aneuëk. Hana rumoh nyang hana aneuëk miet, Teungku. Hana aneuëk droe, hana aneuëk laén syara, Teungku. Bandum rumoh hana nyang hana cicak, Teungku. Bék lé dakhe mandum rumoh hana nyang hana manok, Teungku. Meunyoe mandum geutanyoe na tanyoe dum sajan deuh kana taudeb pakri, bisa jadi jitôh ék aneuëk miet, bisa jadi jitôh ék cicak, bisa jadi jitôh ék manok, Teungku. Nyang tanyoe maklum nyang bahwa ék manok, ék cicak, bandum ék itu kira-kira warasun najis geutulah. Ubena ék. Hana tiga ureuëng Aceh peugah nyang na roh ék nyeh, hana roh nyan, Teungku. Nyan najih beutôi, Teungku. Kemudian teudawa geutanyoe nyang na mata ulée, Teungku. Ék manok dua boh tumpôk, peue atra tapeugah. Talingkeue ék manok geutanyoe nyang na mata, hana si ureuëng hana mata i rumoh, Teungku. Hana talingkeue, Teungku, meunyoe ureuëng nicih bacut geukeubah pula ék lé, arah ék manok lé. Hana enteuk tajak tabeudôh ék di arah hana, Teungku. Keubah, cok pula ék geurah ék manok, Teungku. Ngon peue geurah, nyang penting ék manok beu na lé, Teungku. Meunyoe nan ngon peue beugadôh ék manok ngon mata ulée, Teungku. Bakheun nyan lé, nyan ka jeuet tamong, Teungku. Tamong nan miet manok. Sudahkah jaminan suci nyang bahwa adé nyang keunong ék manok, Teungku? Jeuet suci, jeuet han, Teungku. Andai kata nyang rhah nyoe ureuëng nyang na mata ulée, Teungku. Tapi andai kata ureuëng nyang rhah nyoe hana mata até, bisa jadi ka gleh tetapi hana suci, Teungku. Pakon keu meunan, Teungku? Itanyoe ngon mata ulée nyang deuh taeu ék manok, Teungku. Meu'ah, weh. Meu'ah, Teungku. Ék manok kon najih, Teungku. Nyoe bèk dawa, Teungku. Ék manok kon najih, Teungku. Nyan jeuet keu keunong, Teungku. Ha, ci lôn peugah jeulasan. Ék manok kon najih, Teungku, teutapi ék manok teumpat geusöm najih, Teungku. Najih dan laén geusöm, pat-pat geusöm najih, lam ék manok, lam darah, lam lanoh, lam laén, dalam padit-padit peue geusöm najih, Teungku. Keumudian, di dalam ék manok na najih, ngon peue taeu ék manok? Ngon ulée, mata. Ngon peue taeu najih? Ngon até. Até taeu najih, meunyoe meunan ngon peue na mata ulée. Payah, memang payah melalui dokto, diperiksa, diperiksa, diperiksa. Nyoe kira-kira na katarak bacut, payah peugadôh katarak nyan, bi ubat, ngadeuh, Teungku. Ngon peue taeu najih adalah ngon hukôm, ngon iéleumé. Payah na dokto-dokto nyang meuyakin spesialis kira-kira peugleh mata até. Meunyoe meunan, taneuk rhah kiban darah, Teungku. Itu masalah hukôm jih, Teungku. Hukôm bèk lé na ék manok, meunyoe itam bèk meuri itam lé, meunyoe licén glue bèk meuri glue lé, meunyoe ubèk bèk meuri ubèk lé, Teungku, kabeh, Teungku. Teutapi ngon peue tapeugadôh najih, Teungku? Bisa jadi tapeugadôh bèk lé na cit, bisa jadi tapeugadôh bèk lé na bèk, bisa jadi tapeugadôh bèk lé na rasa. Tapi alat ngon peugadôh hana sép, Teungku. Tacok tisu peuet lapéh tasampôh, Teungku. Alah nyan tacok pèl limong goe tapèl, Teungku. Tatanyong na tinggai warna najih? Hana. Na bèk? Hana lé. Na rasa? Hana lé. Ka gleh? Hana tanyong. Pajan hana tanyong? Karena adalah peugleh najih kon ngon pèl. Peugleh najih kon ngon kira-kira tisu limong lapéh taboh, Teungku. Peugleh najih tapareksa lé ngon peue peugleh. Sebelum tapeugleh najih, tapareksa lé peue atra najih. Meu'ah, Teungku. Nyoe buet tuha lam gampông, tuha keunan, Teungku, nyak bagaih gampông ureueng, Teungku. Peue atra najih, Teungku? An-najsu amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Itu najih, Teungku. Nyang geukheun najih dia amrun ma'nawiyun, jih na deuhan. Teutapi bila najih jiteugah lé jih sah seumayang, sah, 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 sah seumayang, hanjeuet tawaf, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Meunyoe meunan najih amrun ma'nawi, hana deuh. Ka. Kemudian ngon peue tapeugadôh najih, Teungku, geutuléh teuk dengan ma'un tahirun mutahhirun. Air suci menyucikan. Geubilang lam kitab, ie nyang suci menyucikan tujoh, ie mon, ie laôt, ie krueng, ie mata ie, ie ujeuen, tujoh macam, Teungku. Artinya lam tujoh macam nyoe neusöm mutahhirun lé Tuhan. Lam 10 macam nyoe, lam darah, lam ék, neusöm najih lé Tuhan, Teungku. Meunyoe meunan peugadôh tumpôk ék manok ngon ie, tahirun. Peugadôh najih lam ék manok deungon mutahhirun. Ngon peue tapeugadôh atra dalam ék manok? Ngon barang nyang na lam ie, Teungku. Muphom nyan barang lam ie, Teungku? Bèk pike barang lam ie na kira-kira lagèe ie nyoe na geuboh bak timon, Teungku. Bèk muphom nyan, Teungku. Barang dalam ie geukheun teuk mutahhirun, suci menyucikan. Suci menyucikan. Meunyoe nan ngon ie u tarhah bak kri, tahirun. Ngon ie tèe tarhah bak kri, tahirun. Ngon tisu tarhah bak kri, tahirun. Deungon kira-kira peue laén tarhah bak kri, tahirun. Meunyoe tahirun, ék manok gadôh. Najih hana gadôh, karena hana dalam tisu mutahhirun. Hana dalam ija pèl mutahhirun. Hana dalam tapéh mutahhirun, Teungku. Meunyoe meunan, ie nyang tapeugadôh ék manok, ka, barô na dalam ie nyan beuna mutahhirun. Soe teupeue, Teungku, bèk na Teungku peurunoe, Teungku. Beurangkat soe hai teupeue, Teungku. Ada nyang ka teupeue that pih peurunoe gob di awai, Teungku. Nyang ka malém that bak kri, ban lahé bak ureueng chik, cit malém laju, Teungku. Hana, Teungku. Geutanyoe sifat makam taraqi, bacut cit, ibtidai, sanawi, bulan-bulan, troh bak aliyah. Maka deungon kareuna nyan kheueh, Teungku nyang teuhoreumat, geutanyoe nyang kira-kira jih hana mata até lam saboh rumoh. Geutanyoe nyang hana mata ulèe ban saboh rumoh. Tatamong saboh rumoh limong ban limong leubeh lé Tuhan buta. Nyan tapeugah hana jeuet tatamong rumoh nyoe, nyan tabloh keu-keu tu. Am beureukat meusiseue hana geupeusaha. Salah ureueng tanyong, peue salah po rumoh. Salah po rumoh, peue salah ureueng tanyong. Salah ureueng tanyong, Teungku. Keupeue takheun meusiseue, apakah hana geupinah, hana geu-eu cit, gobnyan buta, peue takheun, Teungku? Jadi salah ureueng tanyong, keupeue neukheun hana geu-eu cit, kan teupeue lôn hana mata, keupeue neukheun, Teungku? Meudeh neupeugah, hai bèk nyoe pat na pulen, meukan peugah droeneuh ka lôn teupat. Mana peugah bak lôn jak dôn-dôn hana deuh ka eu, memang kan hana mata kon deuh, Teungku. Kon salah ureueng buta, Teungku. Salah nyoe kheun. Nyoe lagèe nyoe neupeugah han suci buet, pakri hana jeuet sapeue, Teungku, ilôn hana kubeue, Teungku. Hana soe peurunoe. Salah hana jeuet, peue Teungku hana peurunoe, Teungku. Bèk tadot that ureueng jahé lé, Teungku. Ha, nyak, jangan keunoe, nyoe ban meunoe, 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 peurunoe lé, Teungku. Singoh dari peurunoe ke thot, nya baru ka lôn peugah, baru ka hana patéh, nya baru dot, Teungku. Jadi inilah sikap Rasul, Teungku. Sikap Rasul adalah untuk berhadapan dengan geutanyoe umat sebagai ureueng jahé, hana idhon, Teungku. Peurunoe lé, Teungku. Meunyoe dari dhon hana peurunoe pakri, u até keunoe. Tiap meurunoe nyang galak jeuet, rot keudeh dhon, ka kuba lé, tinggai beu, tinggai beu, tinggai lam udeb jahé, Teungku. Jadi inilah makna jih. Meunyoe nan, sistem geutanyoe tukang peurunoe gob adalah itu geukheun dengan adalah sikap, kon dengan sikap bawaan, tapi taba jih dengan sikap jabatan, Teungku. Sikap jabatan Rasulullah, itu Rasulullah sikap jabatan. Muhammadun sifeuet bawaan, Teungku. Makna sifeuet bawaan, droe Nabi itu Sayyidil Bani Adam. Nabi pangulèe manusia. Neupeugah keu droeneuh, "Ana sayyidu waladi Adam." Lôn pangulèe manusia. Adak kheun pangulèe manusia, manusia kon Nabi Muhammad. Mulai phon bak Nabi Adam nyan. Nabi Adam sampai meuninggai ubé na ureueng, soe nyang paleng gèt rot manusia? Muhammad. Sudah. Sesudah Nabi Muhammad gèt di dalam bawaan, Nabi Muhammad pula gèt dalam jabatan, Teungku. Teupeutôh dari gèt dalam jabatan. Dalam jabatan Nabi meutuléh, siapa itu Muhammadun? Muhammad itu Sayyidil awwalin wal akhirin. Antara ureueng-ureueng awai ngon ureueng laén, ngon nabi awai ngon nabi, gèt Nabi Muhammad itu Sayyidul, ka sigoe. Salam Muhammad, Muhammad itu Sayyidil Mursalin. Sari-sari rasul droe nyang rayeuk. Meunyoe meunan, rayeuk Nabi dan jabatan lengkap dengan sesuai dengan rayeuk dalam bawaan. Sebagai bawaan Nabi Sayyidi, sebagai jabatan Nabi Sayyidi, sebagai tingkat Nabi sesama Nabi sebagai Rasul Sayyidi. Hana lé rayeuk, dum rayeuk Nabi Muhammad, Teungku. Ngon Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Hud, Nabi bandum, Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin, Muhammad Sayyidil Mursalin. Meunyoe meunan apabila Nabi Muhammad kawen na rayeuk, anté neumé lé Nabi lam kalangan masyarakat kiban, ngon tingkat rayeuk neujak peue ngon tingkat dasar. Teungku dan jamaah yang terhormat. Nyang mana inilah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyak jeuet keu contoh Teungku, bèk keu jeuet keu contoh, uroe nyan lahé di Makkah 12 Rabiul Awal, nan Aminah, nan Abdullah. Nyan kon nyan keu contoh Teungku. Nyan keuneuk contoh that kiban cara beulahé aneuk geutanyoe uroe nyan goh teuntèe Teungku. Aneuk nyan lahé bak sidroe aneuk memang uroe nyan nan Muhammad taboh peukri. Geutanyoe kon Abdullah nan Teungku. Geutanyoe Abdullah, mungken ureueng nyan kon Aminah Teungku, hana beuteumu sama Teungku. Nyang tatiru kon bak nyan Teungku. Nyang tatiru adalah laqad kana lakum fi Rasulillah. Hana laqad kana lakum fi Muhammad ibni Abdullah Teungku. Kiban Muhammad Rasulillah. Nabi ulang. Nabi neukheun droeneuh Saidi Bani Adam. Lôn ubé na manusia, lôn leubeh sa. Bak ujong hadis neupeugah, la fakhra, nyoe peugah kon peugah embong, peugah ibu Teungku. Kemudian ada tingkat yang kedua, ana sayyidil awwalina wal akhirin. Pada Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin. Kemudian Muhammad itu adalah sayyidil mursalin. Nyoe kata-kata jabatan. Anté troh bak jabatan hana neupeugah, Muhammad itu adalah sayyidil awwalin wal akhirin, Muhammad itu sayyidil mursalin, nyan adalah kira-kira jih droeneuh nyan mandum sayyidi, sayyidi, sayyidi Teungku. Tetapi anté neumé dalam jabatan Nabi pakri Teungku, neupeugah, lôn nyoe ban droe ureueng leubeh, dalam jabatan ureueng leubeh, dumpeue ureueng leubeh, dalam keuhadapi lôn pakri, bèk kira-kira lôn lakèe beuleubeh. Dah contoh Teungku. Geutanyong lé ureueng tanyong bak Rasulullah, lé ureueng tanyong, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik?" Rasulullah, kiban kamoe keuneuk meuseulaweuet keu droe? Karena soe meuseulaweuet keu Nabi sigoe, 10 goe Nabi rahmat Allah. Sigoe dan meuseulaweuet keu Nabi, 100 goe kadang-kadang meuteumé pahala. Karenanya Rasulullah, kamoe ingin teupeue, kiban meuseulaweuet keu droe Teungku. Neujaweueb lé Nabi Teungku, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Neujaweueb lé Nabi, meunyoe ka tanyong kiban neuk meuseulaweuet keu lôn, neujaweueb, "Allahumma salli ala Muhammad." Hana neukheun, "Qulu Allahumma salli ala Sayyidina," hana kheun. Pakri jih takheun mantong, "Allahumma salli ala Muhammad." Nyan soe jaweueb? Rasulullah. Karena pakon? Itanyong, "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?" Hana itanyong, "Kaifa nusalli alaika ya Muhammad?" Tapi, "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?" Neujaweueb Nabi, "Allahumma salli ala Muhammad." Lam seumayang neupeugah Nabi, "La tusayyiduni fi shalah," bèk kakheun Sayyidina keu lôn Teungku, "Allahumma salli ala Muhammad," Teungku. Sudah. Nyoe adalah makam neupeugah, berapa kali Nabi? Nyoe makam jabatan Teungku. Karena droeneuh nyoe ka jeuet keu pangulèe, tapi hana peugah kakheun lôn pangulèe, hana geubri kheun Teungku. Pakon? Fa hadza maqamut tawadhu'i Teungku. Nyoe makam tawadhu Teungku. Berhubung Nabi ka rendah, maka dia tinggi. Dipeugah lé Rasulullah, "Man tawadha'a rafa'a, wa man takabbara wadha'a," Teungku. Pakon keu nyoe na Teungku? Pakon Nabi rayeuk? Karena dalam melaksanakan jabatan tawadhu Nabi. Pakon Nabi kira-kira jih sabe-sabe rayeuk dikenang? Karena dalam bab jabatan itu adalah cukup dengan kesopanan. Meunyoe meunan, dikenang ureueng nyang gèt adalah bukan hanya dikenang karena dia itu, tapi nyang leubeh dekat untuk dikenang-kenang adalah karena sikap dan bawaan. Geukheun teuk lam ureueng Arab kheun, "Halu rajulin fi alfi rajul khairun min wa'di alfi rajul fi rajul." Nyan keuh hadis nyoe. Kata-kata ureueng Arab kheun Teungku. "Halu rajulin fi alfi rajulin khairun min wa'di alfi rajulin fi rajulin." Sikap sidroe ureueng jitonton lé 1000 ureueng laén Teungku. Dalam saboh gampông, sikap sidroe teungku, ngieng Teungku. Leubeh manfaat nibak 1000 ureueng peugah sidroe ureueng deungoe Teungku. Na 1000 droe nyoe teungku peugah, ureueng deungoe sidroe Teungku. Lalai patéh. Pakon? Karena eu han teumubalek. Tapi sidroe han teungku hana geutham buet nyang bakri. Lalu jitonton lé ureueng laén, leubeh bagaih peungaruh jih Teungku. Meunyoe meunan, kenapa cepat pengaruh Rasulullah dalam rangka 22 thon ka berhasil? Karena leubeh terpengaruh dengan hal Nabi Teungku. Hal Nabi. Bèk lé nyang kira-kira sama muslimin, ngon kafé Nabi kira-kira hana neubangkang habéh. Hana neubangkang habéh Nabi Teungku. Tapi dengan cukup sifat fatanah, karena bak Nabi na sifat fatanah. Karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Coba tatiru bacut sifeuet fatanah Nabi, karena geutanyoe ka neujok jabatan lé Tuhan. Toh jabatan lé Tuhan, neujok jeuet keu ureuëng mat pimpinan i rumoh. Yah aneuk miet. Jeuet ureuëng mat pimpinan bak dayah, peunan alah ayah ataupun guru peurunoe aneuk miet. Jeuet keu pimpinan lam gampông, ureuëng peurunoe ureuëng mat meulasah. Tiru bacut sikap Nabi nyoe. Supaya pakon? Supaya adalah leubeh teupeungaruh. Geutanyoe ureuëng tuha gampông Teungku, hana gampông nyang hana teutot keuluwarga dan memang masyarakat Teungku. Karu, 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 karu. Antai karu ureuëng gampông teuntèe lah ureuëng tuha beudôh phon Teungku. Geujak peugöt, geujak peumeu'ah, geujak peuseulamat, bèk karu Teungku. Teutap ureuëng tuha di gampông, Pak Keuchik, Teungku Imum, ureuëng tuha dan teungku-teungku nyang laén teruskan. Teutapi meunyoe geutanyoe tukang peugöt nyan tiep uroe rumoh tanyoe beu inan karu Teungku. Lam até ureuëng jak peugöt peue ikheun Teungku. Karu rumoh lôn hana preh neujak rumoh droe pih that Teungku. Hai até Teungku. Hai Pak Keuchik asai geutanyoe karu, oh, cit ka geujak thot. Di rumoh gobnyan tiep-tiep uroe karu ngon ibu keuchik nyan. Hai até Teungku. Pakri cit barô ipatéh, bak iteumé lé geutanyoe tanyan lam gampông nyoe. Inilah kira-kira jih itamong. Satu. Nyang keudua, Teungku. Pakon Rasulullah hana neupeugah meutôb bak até sahabat, Teungku. Pakon lé ureuëng nyang gét-gét jameun teuh geupeurunoe ipajoh lé dada ureuëng, Teungku. Geutanyoe ban simalam tapeugah haba ikhém ureuëng singoh beungoh mantong sampoe singoh beungoh mantong ikhém pakri. Ban tawoe geutanyoe soh dada, ipakon, Teungku. Neupeugah dalam kitab, Teungku. Peutunjuk nyang neujok lé ureuëng jroh nyoe. Peutunjuk nyang geujok lé ureuëng nyang gét hal, lé ureuëng nyang gleh até dalam saboh-saboh huköm lam ibadat, geukheun teuk sinar nyang geutimbak lé ureuëng nyang gét, bahwa sinar nyang geutimbak lé Rasulullah, sinar nyang geutimbak lé para sahabat, sinar nyang geutimbak lé abu-abu nyang rayeuk. Nyoe sinar nyoe iteubiet min qalbihi geukheun, iteubiet bak até geuh. Ikhlas geupeugah. Keupeue peurunoe bèk salah ureuëng. Keupeue peurunoe bèk meukaphé ureuëng. Keupeue peurunoe bèk desya ureuëng sayang geuh. Iteubiet inoe. Sinar nyang lahé daripada dasar até ureuëng nyang ikhlas, sinar nyoe akan beranjak, akan beurangkat, akan piôh dan akan beureuhenti fil qalb. Nyan tulisan kitab nyoe keu hadis. Sinar nyang iteubiet lam até sidroe ureuëng peugah haba akan jipiôh bak até ureuëng nyang geutuju nyoe. Geupeugah 20 bak até ureuëng nyang tamong. Namun hai geupeubuet nyoe nyang peugah, kiban peugah mai tu. Ka. Tetapi sinar nyang iteubiet minal lisan. Maksud dengan sinar iteubiet lisan, nyoe kiban lôn peugah haba kira-kira jih beukra, beugura, beupulan-pulen bak sidroe ureuëng. Takarang-karang tapeugah hana pre-pre, hana troh babah ureuëng khem nyoe. Nyan meunyoe sinar nyang iteubiet minal lisan, iteubiet bak lidah. Sinar nyang iteubiet bak lidah, dia akan kena sasaran fil udhun. Keunong sasaran bak geulinyueng nyoe. Seb gét, ubena peugah nyang keumalam baroe nyoe hana piôh takém nyoe. Ngon nyoe sagai. Meunyoe meunan, coba tauseuha nyang iteubiet beuhinoe nyoe. Pakon nyang itamong juga lam dada nyoe. Bèk hanya takarang-karang hana pre-pre ban sidroe seupôt khém nyoe. Karena nyan meunyoe takarang hinoe iteubiet, inoe sagai itamong nyoe. Ubena ka keudeungoe na lagèe beuklam sapat gohlom nyoe. Ai punyueng nyoe. Até pakri, jahat nyoe. Inilah di antara penyakit-penyakit karena hal geutanyoe nyang hana beutôi nyoe. Kemudian tausahakan beuna sikap nyan nyoe. Sidroe tu laén bukan meunan. Lam saboh gampông dua droe laén mantong lagèe laén nyoe. Lagèe nyoe ureuëng tanyong tu laén lagèe laén. Nyoe pih hasé nyoe. Apabila hasé juga dalam pandangan agama, dalam kata-kata pepatah na, dalam kata-kata mutiara na tuléh nyoe. Peue tuléh nyoe? Meunyoe neutuléh di bak buku jeuet, neutuléh lam ingatan jeuet mantong. Mata yablughul bunyan. Mata yablughul bunyanu yauman tamamuhu in kunta tabnihi wa ghairuka yahdumu. Ulang lagi. Mata yablughul bunyan. Mata yablughul bunyan yauman tamamuhu in kunta tabnihi wa ghairuka yahdumu. Hinan tika ilée. Pajan akan selesai saboh bangunan? Nyoe kata-kata perbandingan. Pajan akan troh saboh tujuan? Pakon akan hasé saboh program? In kunta tabnihi, meunyoe gata tapeugét, wa ghairuka yahdumu, nyang laén gata ireuloh. Tateukeudi bak saboh uroe peureulée bagah di rumoh, na 10 droe ureuëng ikat bata nyoe. Na 10 droe ureuëng ikat bata, di nyoe taikat, di ureuëng laén tulak nyoe. Nyoe taikat, di ureuëng laén tulak, nyoe taikat, ureuëng laén tulak nyoe. Teuma deungon nyoe tatuléh, di ureuëng laén jili, nyoe tapasoe ié, di ureuëng laén geuplah nyoe. Pajan akan peunoh ié lam umong nyan? Basa Aceh, tapasoe ié lam raga, pajan idong. Kana tanyoe tukang pasoe ngon silang, ié raga tukang peuteubiet miyueb Teungku. Di na lé habéh Teungku. In kana hunaka khadimun kafa. Seukira na kira-kira bak geutanyoe pasoe ié sidroe tukang reuloh mantong. 1000 ureuëng pasoe, sidroe ureuëng reuloh, kafa ka seb. 1000 droe ureuëng peugöt, sidroe tukang reuloh ka seb Teungku. Fa kaifa? Fa kaifa Teungku? Bibanin wa khalfuhu alfu hadimun. Kiban teuma jinoe sidroe ureuëng peugöt, 1000 ureuëng reuloh Teungku. Tapeuriksa jinoe soe le ureuëng peugöt ngon ureuëng reuloh Teungku. That jai awak reuloh Teungku. Jireuloh hana hék Teungku. Ha, tayang bak HP tu. Putra hana bak HP tu. Itu alat reuloh beutôi. Hana kureueng na alat göt Teungku. Putra nyang na hana alat reuloh Teungku. Putra nyang na itu alat reuloh Teungku. Alat reuloh nyoe meurata. Asai na TV, na HP bak aneuk miet, teutap iteumé Teungku. Ureuëng jameun hana troh keunan iteumé Teungku. Kenapa hana troh iteumé meunan? Dayah reudeh ni inong, ranoe na agam Teungku. Beudang ju seng tiong bipah seng leupaki pakai Teungku. Reudeh hana ié keunoe, ranoe na ié keudeh inong. Mara jinoe bakri, dan inong na HP saboh, dan agam na saboh. Jeuem kém-kém bak HP Teungku. Dan nyan cit padahai Teungku. Hana peue tapadahai, hana peue tapadahai Teungku. Hinoe rumoh nyoe meunan, ideh rumoh jih meunan. Hinoe kira-kira ngon laén, na ureuëng agam laén saboh ideh meukhém-khém dua Teungku. Cit padahai bubek jeulaih Teungku. Padum droe nyan Teungku, saboh donya ka iduek Teungku. Inilah geukheun, fa kaifa, pakiban mungken ikan lheueh sidroe ureuëng peugöt, 1000 ureuëng reuloh Teungku. Putôh asa Teungku. Bék putôh asa Teungku. Pakri cit tugaih geutanyoe peugöt Teungku. Masalah idong ka abéh. Tugaih pemerintah pakri kirém Teungku. Masalah lagée Allah Taala neupeujeuet, han ka pakai itu pulang keudroe Teungku. Geutanyoe tugaih seumeubeuet mantong Teungku. Masalah han item beuet, han item jak beuet, itu pulang keu ureuëng laén Teungku. Karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bangkit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li utammima makarimal akhlak, dan bangkit Nabi adalah untuk, bu'istu adalah mualliman, lôn neubangkit lé Tuhan jak jeuet keu ureuëng peurunoe agama. Rasa lôn, inilah yang mungkin saya sampaikan dalam watée yang singkat. Mudah-mudahan jeuet teucok suri tauladan kepada Rasulullah lahé, kiban sikap Nabi dalam peujalan. Mudah-mudahan sikap nyan tacimé bak geutanyoe, iseutôt jijak lagée asli, beusabe pasti han. Tetapi pakri cit, han meuteumé sabe, nyang penting curak beusama walaupun kudoe agak laén. Hi sama curak, kudoe laén Teungku. Ya. Muphom mi hi sama keunan Teungku. Geutanyoe hana péng Teungku. Tiap bloe ijam lagée geusok lé ibu-ibu teuga depan bakri Teungku. Nyang penting kiban warna raga nyan nyoe. Meunirah bacut. Ini dah meunirah bacut Teungku. Bak yu-yu laén Teungku. Idong nyan asoe galoh, ini asoe gasa Teungku. Nyang penting bak hi bék dulu sagai. Ka jeuet Teungku nyan Teungku. Meusadub meutuh hai tabloe Teungku. Tabloe tanyoe sikrek, deng tabloe di nyan kira-kira jih sibeudôh atra tanyoe baru sikrek atra nyan Teungku. Hai Teungku. Inilah kira-kira beusabe gét atra nyoe ngon Abu Lhok Nibong. Hai Teungku, kon meutuh nyoe Teungku. Meusadub gét nyoe ngon Abu Panton. Hai Teungku. Pakri cit ubé droe mantong nyoe Teungku. Meunyoe ubé droe mantong, nyang penting geutanyoe ubé na droe, ubé na hu Teungku. Muphom hu mi? Bola lam kama padum wat geuboh mi? Limong. Bola bak jalan? 100 Teungku. Mesti tatuka nama fa Teungku. Cok bola jalan, pasoe lam kama, cok bola kama, peuduek bak jalan Teungku. Dah göt Teungku. Ilôn lagée bola bak jalan, lôn pasoe lam kama. Han deungoe. Tacok bola kama, tapeuduek keudeh, han peungeuh Teungku. Jadi pakri cit, penting tanyoe, ilôn ubé na bola Teungku. Limong wat, pasang anyueng han peue-peue Teungku. Nyang penting sampai singoh beungoh meunan hu Teungku. Tiep uroe, tiep malam, penting peurunoe iéleumé, peue tra, alif, ba, ta, sa, su, a, i, ka, nyan mantong Teungku. Tiep peurunoe nyang kitab rayeuk pakri. Salah pakai hai mé. Inilah kira-kira dalam kampung, di mana tempat pendidikan, di mana tempat pengajian, maka dengan sendiri jih, bék sidroe teungku, bék sidroe abi, pakri cit didukung. Didukung lé peue laén. Maka dukungan tabri bak geutanyoe, bahasa nyan teungku beuna sport bak geutanyoe teungku. Beuna tabri alat gembira teungku. Tiga go dan sampaikan alat gembira. Kiban alat gembira? Aneuk miet nyoe ka padum malam hana ijak teungku. Oh min, nyoe ka payah lôn dot ijak teungku. Aneuk miet nyoe ka padum malam ka hana ijak. Memang lawét nyoe hana lôn bi jak teungku. Bék meunan seuôt. Pakri cit, atoran bak teumpat beuet geuatôi teungku, bék atoran teumpat beuet tatôi nyoe aneuk miet teungku. Di rumoh teuh lôn thot, teungku lihat thot teungku. Le that teumpat teungku laén. Nyan meunyoe ka troh lagée nyan geujok teungku, kujok pulang teumpat nyang mé bagoe keudeh. Bék mita rusoh mantong ayah aneuk miet meunan teungku. Geupagab lagée raya kira-kira geusamprot, geupupuk nyak leuhu teungku. Lheueh taboh pemprot hai tem leuhu sama dengan jih memang hana keuneuk jeuet keu bakée teungku. Inilah alam, lagèe nyoe sikap, mudah-mudahan geutanyoe ayah murid dengan teungku, geutanyoe ureueng gampông dengan masyarakat adalah dengan kerjasama, namun tidak mesti sama kerja. Kerja sama, tidak mesti sama kerja, Teungku. Meunyoe sama kerja, han ék, Teungku. Tapi kerja sama ék, geutanyoe tagun bu, di ureueng laén jak u blang, Teungku. Meunyoe mandum jak u blang, teudaboh dan tacok umpang sigoe tagun bu. Mandum tagun bu, hana masak tanoh. Nyang ladôm tagun bu, nyang ladôm kira-kira jak u blang. Ka aman banduan. Inilah penyampaian tuan-tuan, mudah-mudahan hasil yang disampaikan di Teungku beujeuet tacok suri teuladan. Dan sapeue teuk disampaikan lé Abi bunoe, meunyoe keubetulan na sesi kedua. Meusidroe ataupun paling le dua droe, silakan Teungku, pakon, karena adalah watèe yang tidak memungkinkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.